Linturi nameneretie bukatha abunge ba kaunti ya Meru na Tharaka Nithi, ni kiria augite ni ngugi ibaremete buru. Linturi ariuga amwe na abunge baba kumba kwithirwa bakiamukagira kigina kia CDF mwaka batina ngugi ya kwithirwa bakionania, akibaringithania na mubunge wa Kiharu nwe Ndindi Nyoro, uria wonekete gwita ngugi ikwoneka, akiuga abunge baba bethiritwe aki bakithiurunkania na Rais Ruto na kwina rwimbo rwa two term. Anthony Kathenya gatumenyithia. Mutaalamu wa wathani na utongeria Professor Gitile Naituli riu ni aumiritie na kumeneria abunge ba kaunti ja Meru na Tharaka Nithi ni kiria akuuga nibo kugwithia akari ba kaunti ino kiruruti ngugi bwao. Kuringana na Professor Gitile, abunge ba kaunti ja Meru na Tharaka Nithi banenkagirwa kigina gia CDF ta abunge bangi, indi icigo bunge jao ithiite na mbere gutigwa nyuma, guti maendeleo makwonekana. Thina inkwona Meru ni MPs. Uti MP o Meru. Awituria Kenya muzima, onania from anywhere, Meru yonthe, kambu ya Meru. Onto a Meru, including Tharaka Nithi. Tuti na MP tumbikia umwikumiria Kenya muzima, hakuna hata moja. Bati value. Kwou indi nio thina yetu, governors ibarutite ngugi bwega babaili, lakini thina yetu ira nene ni MP. Professor Gitile Naituli akinenkanagira mwerekera na gicigo bunge gia Kiharu, kuria gicigo bunge giki kionanitue uruti ngugi bunene kiri masukuru, barabara na itengo ingi, ndia mubunge Ndindi Nyoro. Wilela Kiharu, Ndindi Nyoro, wilela thukuru cia Murang'a, bara bareona the same CDF ya ba Meru. Lakini wailele ndi bura bakubwithia na CDF yoo ibukwoneka. Nontu ni antu bai na uume na baikiutumira antu bai na uume. Wilela thukuru cia Tharaka Nithi bwana, iyaka tuti MPs. Iyaka uti MP achang'urwa in the last 20 years Tharaka Nithi. Na uti Tharaka Nithi yonka, ilela thukuru cia Meru yonthe. Kethira ibakumba kwaana biakuria from January to January in Kiharu, they can also feed our children in Meru County and Tharaka Nithi. Professor Gitile akithijia na mbere na kumeneria abunge ni kila kuga ni kwiyendithia kiri Rais William Ruto nkiruki ya kwariria mathina maria makwinyiria ntere ino. Gitile akiuga agiuta ti na kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, kaunti ingi kuria atongoria bethiritwe bakiona ni mirungamio miumu, ntere jao nijo jithiritwe ikiona maendeleo na witi na mbere bunene. Baria bakwona baitite bwega na baina development inene ni baria batwire opposition ya Njaluo. Nende antu ba kethira ibakwenda kuria thirikari ri, endu butaita bukoi bubuthirwe barabara ichetu ithukio, bucoke bue ng'ambi ichetu ikuiywa, na antu bokooragwa bukarirue, lakini bo endi iwichiendia. Na wichiendia guti maana. I think Ameru ibakumea bwega sana. Nao kagita ka Professor Gitile Naituli ni arutie gavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia na abunge baba kwiyumiria na kumeneria ikarikari ria kuuga thirikari ya kaunti ya Isiolo ithiritwe ikinenkanira title deeds kiri akari ba Isiolo, title deeds jia mwitu wa Nyambene. Ndi expecting gavana o Meru ayukie kithaka kiria kia Meru gikwayanwa ni Isiolo, ayukie seriously mantu jau. Nontu utibua Isiolo iburi kwayana kithaka kia Meru. Ndibwe banenkanirite Isiolo County, ninenkanirite 15,000 titles on Meru land. Section ikunenkanirwa title is a conservancy which was gazetted in the year 2000. Kwou endi ngwitikirira ngavana Meru atake jukumu iu, kenda bau banengere title cia cancelled na conservancy ya conservancy neethira i conservancy ya Meru County, ti conservancy ikwaanwa na Isiolo. Kuuma muji munene Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.